Nengana yo gwichania nane yaleta amaisuguswa manene muno asumucho yiga osiriba ogutoka asenseme ya Tinga ime county ya Nyamira nani gagocha kubwatekana amuonege kole ky'umunyaruka oyomo w'imyaka 15 nomo oyanene onyorwa emambi ya lero kale gisima ime anene asanyalte gagutwekamo ni kubwatekana amona abamata baiga anene banyara bagotwera buna ekenege kole anene kyanyalirege koleta ubotutuka noboneke gima kubwatekana buna nigo umunyaruko yiga anyantega gutumwa gocheduka lituko lya tiji kabere kolende tachikwirana anne kubwatekana asinchira y'ubwenge una banyara bakongerera nigo banyate bakobeka chiriboti ase chinsemo wikira asi banyate bakwira mangana wika ase bitaseni pia mangana maye likwene kibuna oroboti oruiga rwanyarero kwa kehima na kuruterwa ekoko gochia as chinsemo ne chinsinyo elian ne banya bakonyora umwanobo kulinde tibachiti komonyora nigo banyare bagotwera buna korwa wasama tukamaiga nigo munyaruko yiga atanya kwirano iri tukelimo yokunyaranga onyarega kurara isiko kulinde ekene kuri kyege tangani kurara isiko nanene konyorekana buna niganyate gagusiri ubugima bwaye nigo kubwatekana amona barubo banya bagotwera buna nigo banyare bagotema ase chinjira cyonsi korwa buli tukolia tiki kabere goikali tukolia lero kumuliye kulinde nigo ogotema kwabo chinjira kwanyali tukolia lera matunda kulinde talengia matunda mayangana tali matunda yokokya kulinde matunda yoguichania ekero yo mubuya mateyega anyara kwimukiye getambukiro yokwene kibuna onyalirega gochikoligereria asigesima ekeba kubucha mache gose hanene gakonyora gose niga anyate agoteria akanyara kugume kulinde ekera chukuyigorege simekega umwancho muri weta Sinigenka TV niga anyara gagwichana ne kyanyara gakwerorera kubwatikanere niga atanyara gakwegena kulinde egento kyamwirira weka kunyaraga kurangeria amate yoyo mobo olinga gotule chae uyanne ekera chuikirana asense meyiga na kumulika egesimeke igaime onyoranga n'umuntu urime gento anne kyabwirira barubwa kegeturi na kurangeria abantu abanke gima abaye banyara bagusangirikana asumucho yiga wakera abanyimbe simi abaye kera banya bakurusha umubiro ime nanne nigo banyoranga n'umubire wo munyaruko yiga mura niganene amate yiga eguchigotorera umugano mugima una banyati bakomotuma wikira bono yiga litukolia lero ekerekiga bamunyora kali egesima ime anene otweresera umuri weta Sinigenka TV muri tawo ngakyukorukwa na ya story nkai njasa marieta endugu yana orukucharitira tema mose yabiri muchando monene asto kwana kurwenge ya anko yane uchirenda ase enke tole yo mwaka sereba nyamwaya nanti yane Teresa mura otwanyaru muichano twalige tobere tuku pumina kweburia asabe buli binantwe omwana Maria nabatobora guchaka chumaine gwikeria ekane kemana watu wachanga aya tetwirusi bugitirianda tobeke media egare onye karoche kainande igo kuruwainga kiyo mwana wanyata gusira mwanya temu gote manchinja kindi cyose cyo kwane kimuna mwanya arimo komonyora ekene nabo twabuguria tuwa komyokana alia twatemere tuwa best nturekere njira lakini ekaro twatakanga bono tigangu twakere oyo mo bwinkanga aya kene ngira tuka atebanga ligere chichu na bisima birange ekene kyo manene karo yo mumintaba kwigorege sima nabatebanga narire nendo na chire kubeka yangire igo gotebanga ituko kyanyata gusira kurwasinkeyiga igori yarengeri gachumaino mwana minto wikeri mabinalie wikiera ere kuikabono mambi wikiera ere nalia ati achokire bono na yabereri 10 yanyari kanire ngo mwana uyo ekaro yanyari kaninga nere aspa bina ruete nyomba chianga begete ikatumetwe credit
kwa wakati gutume credit akagenda missing till to date yanyari kaninga na chichi abigete ba opainishuru ekena bibuli amanyene nere umwana yiga marita ngya koruko amarita nansireri eri muri gasongo lakini asiri kigusimaria Maria koruko kumyakerenga bwata omwana oyo aspire na tona gukinaiga achenda best violence bina tubwate koferi chira responsibility wiyazi abanyene tuatakire nganya sato sento tualenga yaito na bwatoba kong njere makusiyende ento kegenda koteba igo onendo sister yana acheta kuleke kingo akamanyoro kwa hiyo harakati ikaba buna yabeta katanga tigana kwa riba machi akaranga tinko motika igo chindu kunchira achana chikabukulia twanga tigatoliyo muntu kulikinda baba mwana ne gande skuru emanya aspire so mako mwana oyo tarakora gwikibere kurutata kaka ko morikari birth certificate kingo nakorabia pasa bwe omuchando birth certificate mo kumorikari ne yaki iko kumanisa wande emyakerenga bwata omwana 16 to 17 16 to 17 or standard 6 tali muiboru bwenke birth certificate mo kumorikari ne yaki bono igo yanyarikanite nga abaibuli koboguria amarieta reflect nubate kotoka ugate notification ikaro kwanyora umwana ayeno mongino lakini bono igoti maitinga notification mbajete nyakitari asoke ikikaba ntwagifuatiria igo mwana go chinke yiga emwamugorete gosanga kyachita ngakimwa kwatumuka marita singe umwana oyo igachite yani as a family friend kini obuitarire diara odonate lakini bono sister nere rueta ikagulike ingasobo kwa hiyo harakati akaranga kinera gokonya kubiko kabako akaranga tigarete mwana oyo ayana kwa reliant ya maje kwa kanga na maje bakarenta kabapya tigabu muntu mwali kwe akaba responsible nanti mwana nere konya ikaikerego sa igo inskinsere ngamanya ngo mokomonyora asigesimike kwa harakati endo une katinga inka ere bate kwa harakati jena tirimbo kirina sere mugondo sitere strategic barari kuna bure bando ananyoro mugambi obo mutureti bagwetane pikipiki asoko ntinga tira ruguru ya biri bona bolinki ngaya tekire na bolinki yateka na mario tokire kesima kwa harakati yo myokono ya chire station abana janya banta bange para bana boda bange abana jana sudia anjina liteni till to date binango kwa nayiga oyoiga noyo mubuya mateyiga oyiga nene uimuki getambukiro litukulia lero korobasa matuka maiga gotema as chinsemo awikira kuripoti gwikira nonye nase abagambi nase ebitasini kiba nyimbo nene kubeka amangana ase radio kurinde oranga matumaini tayo gwikira kuimuki getambukiro kyo kwenda kumuliye ase ngoro ya machi igesima ekiyekonya sibakubucha amarieta ngoro kwa Everine kwambuka kurwa tinga society yarenge rituko ya Tuesday omwana uyu akande skuru akairana kwarachicha tuka lunch tukarimia alafu akaimuka lindu mongina akamutuma agatebetia ndarete bese yaringa sene ibale alafu kurwabu unatwa mutuma tajiti hoja ngabwatire ndi kuchirugora abune ngayanda guchiki agereteriare ngo ikororo baganti mwana itachetio bono nikangya kubwatiri guchimoino gaiye se town ya Ting'abu kenanya kubwatiri guchio tina weekend tukaenda na tukarara no mongina ugakimambia na ugakimambia tugatete tubika mangana ya serikali tukanenya Ikuru police station tuaripoteti umugambi nona abature timba maita mangana ayu alafu tukaenda pake skuru asago soma omwana uyu igakuruku Mary Harita gosoma Ikuru class 6 tukaenda tukaripoti umwalimu bono ketwaripoti umwalimu umwalimu nera akarikanse alafu rende tukairana ntuna butoka nyitina ntu agitetanga ngonya koriga rigirende turi bono tukaranga ki aite tukoriga rigi ebisima maiga tutara rende kitu asinyi tutara amora tatu inge bisima tukonya na jakire ngere sechinei pana tete ngora jakire gitu gaiga turarora bono nagenda kuchia se gitu nakumura nara no morenga uri ime lakini okoranga turikora buya igesunte ingire ime narangiri mongino ndore gotore chaya rio chicha no mwana oye na bari geti bamurika bakaime banyora
omuntu narime nari twachaka gukura abu abantu bachicha rende kera bachicha rende banyora n'omwana oyu nere orima abu buna togosaba serikali akitubwati cia tokonye kiagera bono ntomanyeti kende omwana oyu nabwate chingoma akitimanyete lakini rende onye nekere eki korwa ewiki eyu onanga twarorire tofauti gose twonyora nao na harufu lakini bono okorora ng'ai tarete twakabekwa abu ntomanyeti omwana tore nere buya naende omwana onde tari okomogosera igo togotebererania rende omwana okomoira buna oyo igo okomotebia iga lakini mang'ana ya okogosana yaya ntwanya kogosana naende ntwanya komogosera tanya kobora naende tanya korara isiko Masote wateba ng'a kuruekera asirete amatukale ngai koru Tuesday mpaka mambiri ale weka Tuesday akore wiki ori tukulera no mwanya amukumenya sigesime kime rituko rwari twamanyore igesime kime koro ritukeli ya chumaine mwana utumeke gesime kobucha mache goserera na litanga mwanya mukigo gesime kime mbure gotwa nturi kobuja nturi gotumeka ekere murakeroro nari tugutumika gesime kire kini kera macharo bono konyachi babu naro tugutumika igo rende mwanchu muri bweta sini Ginka TV ning'ana anene yaretera bamenya baiga pense meiga yatinga nonyetari asia mateiga y'omuga kasiriba nigo yabaretere amagomba manene amono gwitana nigo yamateiga automatic ngima kubwatikana amone ng'ane yeiga yanene banyarire asubwa mu kubwatirana na kwikeria asabatebiru na ekenege kore getari egyo kigima na negintu batachi kugendera gwanchira kichikwenda gukorekana asense meiga okubuli kwabo nigo banyari bakubulia abanyanyimbo banyari anene bakwimukia egetambukiro na nene kwanguya engane yeiga bateme asba kunyara asogotema ngaba mentre umukiane chinguru asubutuki obwiga kubwatikana mu ngane yeiga y'omunyaruka mura kubara kurwasinga yabo na nene gutuka asinguro ya machi ayiga bakubuja kasireti obugima bwaye nigo nene banyari bakubulie abamate bonsi na nene tari asensemo y'abanyimbo boka banyari anene bakubwaterana elikone kibuna obwene bw'amateiga na nene obwene bwanyagusira bwanyarire bwokororekana amo na nene nengane yiga kuikerigwa utachugwanchiro kwendera no guturutumbwa amo ne bikore bune biga ase ekenyore keiga na nene ase county yiga ya Nyamira wikira asinga kiendo mwanchu muri bwita sini Ginka TV Eliane Lucas Mokaka